Hi Dolok. Norok sauni mangkhana koyekdin asikango UK Rider hini mungwi kaisa phatani blogger phainai chini kaisa nui wngmao o ujin the place bisingo kebo camera khaiyani permission se kwrwi kebo camera khaimaya video rok khaimaya o jaga botak tam khai tongkhana nang nugui mangkhana video rok post khaimani tei photo rok share khaimani hingkhe tini o video ni bisingtwi obo saimanlaini bono sa permission wngkhana chin tiprani public borok orok ophai video khaiyani photo o khaiyani video recording khaiyani kwno permission maya kwno rel kwrwi hingkhe bono tani haikhe permission wngkhana sa permission wngkhana o phono chung tini saimanlaini ang kha khaio bo kwno permission maya haingya na aro ni je ujin the place naikolnai aro je security tongnai borok no borok to saimana bora hamnai abo khlaima rok hingkhe bon hingkhe je aro bisingo tongnai security haikhe tongnai borok no bono permission wngkhana habai jephang khaidi rok hinui ang o photo nungmani pore obono sana musugo je chin tiprani borok si oro photo video khaiyani permission kwrwi hingkhe bo jesukphano fan following tongwi mano boni para bo boss nungui mano haifano bono tiprao o kaisa chini culture rok ni o bo thangai video khaiyani boni kubun permission kwrwi bo behai khlai mankhana taina o rule rok sudo chini chikon borok public obo rong bagwi simingde khlaijak khana je aswk teina o rule rok chikon borok normal borok rok bagwi simingde swnamjak khana wngwi mano bo bini parao jesukphano youtuber fan following million subscriber following ganang phangwi mano haifano bo chini kaisa bo chini tipra sani hukumu mukumu oro bo behai khai khlai mankhana tam bono chini tiprani borok abo tam mwtai nungmani suklai bono aswk respect rok nangkha bono boni je ichha bo jehai sahai khai tongkhana ba ang paithago obono sana musugo je chini tipra sani wngwi je kuchugo samung khainai montri minister MLA rok no bono obo hai raida chaya rok no naikolna nango borok obo hai focus khaya nango buini phatani borok aswk borok si hai rok phai hingkhe next o tebo je phaina tebo obo hai sas manai borok tebo khaiyani hingkhe dolok tini ni bagwi aswk ang sinai tebo kwtal kwtal information video manna bagwi channel subscribe khaina taputui hingkhe malai text kwtal video hambai।